皆さん、こんにちは。本日はお忙しいところを本セミナーにご参加いただきまして、誠にありがとうございます。私、本プロジェクトの共同リーダーの一人、同志社大学の川島です。技術的な点に最初に申し上げたいことがあります。Zoom の同時通訳機能をお使いいただくには、画面下にある地球の形をしたアイコンを押して言語をお選びください。バイリンガルの方はオリジナルというボタンをお選びいただいたら良いかと思います。ここで英語でご挨拶も申し上げます。Hello everyone, welcome to the seminar on the sustainable cultural future. My name is Nobuko Kawashima, one of the principal investigators for the research project co-funded by the funding bodies in the UK and Japan. Just to make sure that you have by now understood how to make use of simultaneous translation we provide, please click the icon below the screen and choose the language you prefer. If you are bilingual, you may want to choose original. And let me just make my brief introduction to the Japanese audience in Japanese and just quickly, and I will come back to you in English. So please wait for a moment. 日本語に戻ります。本プロジェクトは日英それぞれ公的な研究助成機関からの共同助成金を受けて開始した文化政策の研究でして、本日のセミナーはその第2年度の研究成果の一部を公開するイベントです。皆さんご存知のように文化セクターは新型コロナウイルス感染症の影響を最も強く受けた業界の一つですが、この経験を経て、日本と英国では文化政策の根本的な課題が改めて明らかになったと思われます。本日は日本、英国における関係者への聞き取り調査の結果をご紹介し、さらにアーティスト支援策に詳しいノルウェーのシグリッド・ロイセン氏をお招きし、コメントを頂戴します。90分と短いセミナーではありますが、質疑応答の時間もありますので、ぜひ Q&A の機能を使って質問、コメントなどをお寄せください。日本語でも英語でも結構です。時間の関係上、すべてのご質問にお答えすることができない可能性がありますことをご承知おきくださいませ。Our research project is for 3 years, and we plan to present a series of online seminars and other events. And today's seminar is the third one, focusing on the issue of creative labor in the UK and in Japan. We will examine what policy proposals are discussed amongst the cultural practitioners. There will be time for questions and answers after papers and comments made by our experts. So please post questions through the Q&A function, but due to the time limitation, we may not be able to pick up all the questions. I hope you will understand. Okay, so now let's begin with the presentation. The first one is by the UK investigator, Dr. Sana Kim. Sana さん、よろしくお願いします。So hello, I am Sana, and in the next 20 minutes, I will talk you through our findings on policy approaches to tackling precarity in freelance cultural work in the UK. So let's start with a bit of context first. Even though estimates vary, freelancers seems to comprise a sizable proportion of the workforce across the UK's cultural sectors. According to one of the more modest estimations, the share of the self-employed across all UK creative industries measure at about 32%, and in certain individual sectors, the share of the self-employed is even higher. So the bottom line here is that freelance work is much more common across the cultural sectors than the total workforce in the UK, where the self-employment measures at about just 16%. It is important to highlight the prevalence of self-employment across the cultural sector, as in the UK, the level of protection a worker enjoys depends on their employment status, of which there are 3: worker, employee, and self-employed. And the worker category incorporates dependent contractors such as platform or gig economy workers, like
Uber drivers, for example. And even though subject to rather casual working agreements, workers are entitled to certain employment rights, including things like national minimum wage, statutory minimum level of paid holiday, and so on. And those earning over a certain threshold may also be entitled to statutory sick pay as well as statutory parental pay. And those in traditional full-time roles have an employee status and enjoy the full range of employment rights. On top of all the rights of workers, they also benefit from statutory parental pay and leave, for example, or things like protection against unfair dismissal. So within the current legislative framework, none of the rights listed in this table apply to the self-employed. And this is because a self-employed person is regarded as their own employer, their own boss, so they work on their own terms and provide themselves with their own pensions and holiday pay. And therefore, they're subject to lower tax rates than those in full-time employment. And here it is important to clarify that self-employed is rather a broad category, incorporating contractors and business owners, such as sole traders or one-person limited companies, for example, and freelancers who work on short-term and fixed-term contracts. Hence, while all freelancers are self-employed, not all self-employed are freelancers. So the focus of our study is on freelancers specifically, which brings me to our research aims. So despite the renewed concern around the precarity of cultural freelancers since the start of the COVID-19 pandemic, so far there has been little progress in terms of pinpointing and implementing concrete policy solutions to tackle the issue. So therefore, with this research project, we aim to identify potential policy approaches to tackle precarity, to give a better voice to the key stakeholder groups across the UK's cultural sector, and especially to campaign groups and trade unions, specifically smaller ones and emerging ones. And finally, to thematize common features of preferred measures and approaches as expressed by the key stakeholder groups. So between May and September of 2023, we conducted 17 interviews spread across 4 groups of stakeholders: campaign groups, trade unions, policymakers, and researchers who specialize in cultural, labor, and creative industries. We applied thematic analysis to identify emerging commonalities in the accounts of our interviewees, and coding followed a blended approach combining inductive and deductive elements. So quickly, following our coding exercise, we ended up with 4 overarching themes, and this slide demonstrates how sub-themes and themes were derived from the descriptive codes that we started with in the beginning. Although, sorry, I got a bit confused with my slides. So yeah, I show you that. Although no clear consensus on specific policy solutions has emerged from our data, we still were able to draw some broader findings beneficial for our aims. First, our data have allowed us to map some of the existing challenges which reinforce the precarity of freelance cultural work. Second, we were able to pinpoint some significant commonalities regarding some broader policy approaches or tactics prioritized by our interviewees. And finally, we also identified some of more specific policy directions. So we have identified 9 challenges which contribute to and perpetuate the precarity of freelance cultural work. And generally, these fall under 3 categories: societal, labor, and sectoral conditions.
In terms of sectoral conditions, many of the interviewees suggested that one of the root causes of freelance and precarity across cultural sectors is the lack of value that our society and government attribute to culture and the arts. And a general issue of value in turn feeds into a range of other related issues, including the declining influence and power of the cultural department, the DCMS, and the arm's length bodies like the Arts Council England, for example. And within this undervalued ecology, self-employed artists and cultural workers seem to be the least valued players. And some believe that until the value issue is resolved, cultural freelance work will remain precarious. And the lack of value attributed to culture and the arts naturally makes them an easy target for funding cuts, feeding into the second challenge reported by the interviewees, which is the underfunded ecology of the cultural sector, which reportedly perpetuates exploitation and precarity of cultural workers. And within this underfunded ecology, the trickle-down principle of supporting individuals put them in the worst position. External shocks, such as COVID-19 pandemic, Brexit, or the current cost of living crisis, and so on, also put additional strain on the already underfunded and vulnerable ecology. And in relation to external shocks, the rise of artificial intelligence, AI, stood out as a significant emerging challenge, already causing job losses and therefore contributing to the issue of precarity. In terms of labor market conditions, some interviewees mentioned the oversupply of artists and cultural workers as a contributing factor to their precarity. Simply too many people want to conduct cultural work regardless of the financial and other insecurities it entails, making cultural workers not only vulnerable to exploitation, but also somewhat complicit in perpetuating precarity. Trade unions, we know, are important players when it comes to tackling precarity. However, our data pointed out to various limitations of trade union model, which significantly limits and challenges their effectiveness in combating precarity across the sectors. For instance, the highly individualized nature of work, but also other factors make unionization of cultural freelancers, especially in certain sectors, challenging, resulting in the lack of bargaining and lobbying power for some. Finally, as we discussed in the beginning, the self-employed status of freelancers presents another significant challenge for freelance workers who enjoy a very limited set of employment rights, limited set of protections compared to workers and employees. And they also experience difficulties accessing social security schemes such as universal credit, for example. And the final set of challenges falls under the category of sectoral conditions. In addition to unions, we know that campaign groups and individual campaigners are another key stakeholder group, which is actively engaged in combating precarity. And while campaigning can be extremely impactful, our data also brings attention to the issues around its unsustainability. So burnout, lack of capacity and resources have been mentioned as significant challenges facing many campaigners. Another sectoral condition, which is not causing precarity of freelancers per se, but certainly is hampering its timely resolution, is the silo mentality, both within and across different stakeholder groups, meaning that there is limited cooperation and understanding between stakeholders. And finally, freelancers' heterogeneity adds complexity to the task of resolving precarity. Even within the boundaries of a single sector, freelancer population is very diverse, meaning that the
lived reality and therefore needs of one freelancers can be significantly different from the next. Aggregating freelancers, therefore, across all sector makes effective policy making even more challenging. We were surprised that many of our interviewees struggled to identify specific policy measures to tackle precarity in cultural freelancing, yet some spoke at length about the importance of making freelancers' voices heard within policy and decision-making. And the argument usually is that since freelance work and self-employment are much more widespread across the cultural sectors, freelancers should have more say in how their respective sectors are governed. And some have suggested that the current lack of involvement of freelancers in policymaking reinforces the government's general lack of awareness regarding the realities of being self-employed within the cultural sector, and in turn leads to misguided policy measures or the lack of measures altogether. Therefore, we believe an important first step in tackling the issue of precarity in cultural labor is giving freelance cultural workers a stronger voice and agency within policy making. However, despite the consensus about the importance of making freelancers' voices heard, it is less clear on how this can be achieved. So considering the issue around unsustainability of campaigning, we call for more sustainable and institutionalized mechanisms of involving freelancers in policy making, ideally less dependent on volunteer input of freelancers as it currently is. And to this end, the establishment of the freelancer or freelance commissioner seems like a valuable measure to implement. An independent role within the UK government responsible for representing freelancers across cultural sectors and championing their vital role across the sectors, as well as hold roundtables and discussions among relevant stakeholders ultimately to identify policy solutions to systemic challenges that freelancers face and self-employed face. One of the interviewees mentioned an interesting initiative called Policy Lab as a good practice example for getting artists involved in policy making. So Policy Lab is an existing multidisciplinary team, which was established in 2014, working across the UK government to develop innovative and practical policy solutions. In 2023, Policy Lab commissioned 3 artists to spend time in 3 different policy departments to work on different policy issues. So while the impact of this specific project is yet to be evaluated and determined, Policy Lab stands out as an inspirational model for sustainably involving artists in policy making to solve the precarity issue that they themselves face. And with regards to resolving precarity, I think Policy Lab approach has dual advantage. First, it could bring cultural workers first-hand experience of precarity into policy-making process, as a result, helping policymakers to better understand the nature and the extent of the issue that we're dealing with. And second, involving artists in policy making and decision making could also harness their creative potential. The need for involving freelance workers more in policy making sits within a broader need for a complex ecological approach to solve precarity, expressed by our interviewees. First, such an approach needs to be deeply collaborative, involving the full range of stakeholders involved. Our data reminds us that the stakeholders are faced with various constraints that prevent their capability to independently resolve the precarity issue. Therefore, they need to work together in a way that
complements each other's remits, efforts, and capabilities. And we identified 7 groups of stakeholders that have a role to play. And we identified some ideas regarding who should do what. For instance, freelancers themselves are expected to be proactive in leading change through campaigning and activism. Campaign groups and associations are expected to campaign and offer mutual support. Notably, universities were assigned an important role of cultivating creative workers and preparing creative workers who can lead sustainable careers in the sector by instilling them with the necessary skills, but also educating students about the diverse approaches to creative career and making a living as an artist. Trade unions in turn are expected to lead in ensuring fair pay and just code of practice across the sectors through collective bargaining and industrial agreements. Unsurprisingly, the key expectation for policymakers and the government is to ensure sufficient funding for the sector and to regulate. More specifically, there is a strong expectation for policymakers to lead in developing and modernizing relevant regulatory and legislative frameworks in relation to a range of issues such as minimum wage, social security measures for freelance cultural workers, as well as IP legislation. And with many interviewees highlighting the importance of research and policy trials, as well as the need for evidence-based policy solutions to the precarity issue, both academic and non-academic researchers have an important role to play. On their part, employers, such as cultural organizations and venues, are to respect the conditions of employment outlined by industrial agreements and generally remain not only ethical, but also mindful in their conduct. Second, a complex ecological approach to tackle precarity needs to be comprehensive. And this is, so that means supported by multi-level coordination across the ecological framework, converging a range of policy domains, including cultural, labor, and potentially economic policy. While cultural policy needs to be actively catalyzing policy responses from social and labor policy domains. That is, cultural policy mediates labor and social policy changes and responses. When it comes to more specific policy directions, interviewees were generally keen for the public funding going towards culture and the arts to be increased. Some argued that it needed to be increased to the level of the European average, so to about 0.5% of the UK's GDP. Nonetheless, many were convinced that even though they would welcome it, more funding is not coming, at least in the near future. So in light of this skepticism, interviewees also discussed alternative frameworks for distributing the funding that is currently available. Here some problematized the laborious nature of the process for applying for funding, implying that it needs to be simplified to become more accessible and democratic. Some have suggested that making the selection process more transparent is needed, while others, on the contrary, considered the possibility of departing from application and criteria-driven approach in favor of a more random lottery-based approach for funding distribution. Notably, some contemplated reassessing the currently widespread model of short-term project-based funding and experimenting with longer-term funding models for individual artists that could last at least 5 years, for example. And although universal basic income was frequently discussed in our interviews, there was no consensus on this policy direction.
A few interviewees mentioned universal basic income as a potential solution, with some calling for narrower schemes for basic income for artists specifically, while others argued that only universal schemes, such as universal basic income for all citizens, could be sustained in the long run. Many, however, firmly disregarded a universal basic income as simply unfeasible, instead focusing on improving existing social security mechanisms, such as universal credit, a scheme of supplying the unemployed and those on low income. And mindful of the time, I will stop now. Thank you very much for your attention. 花さん、どうもありがとうございました。大変興味深い報告、どうもありがとうございました。それでは早速、次の日本側の報告に入りたいと思います。日本の方の報告は、2名で小林先生と佐野先生というお二方にやっていただきます。まずは、日本のコロナ禍におけるアーティスト、あるいは文化セクター全体への対応がどうであったのかという概要をお示しして、で、その後からイギリス同様に行ったインタビュー調査の結果についてまとめていきたいと思います。それでは、お二人よろしくお願いいたします。はい、プログラムの内容に少し変更ございまして、本来でしたら佐野さんで私という順番だったんですけれども、私の方から大きな概要について説明してから、佐野さんがインタビューの概要について詳細説明するという、形にさせていただきます。はい、それでは私の担当分野の発表に移らせていただきます。今回私と佐野さんの、実施したインタビューの調査の背景、前提となる、コロナ禍の日本の文化政策及び、その課題について、まず報告したいと思います。こちらが今日のコンテンツです。まず日本の文脈においてコロナ禍で表面化した3つの分岐点、第一に、文化庁史上初の個人を対象化した緊急支援金の給付。第2に、芸術家の連帯とロビー活動の活性化。第3に、芸術領域の労働環境に関する実態把握の進展です。で、次に、ポストコロナにおいて残された課題として、統括団体と、小規模の中間支援組織の問題について、インタビュー結果も踏まえて、総括をしたいと思います。まず、コロナ禍の日本の文化政策と芸術領域の実態について、国際ジャーナルにおいて発表された数少ない論文の一つである、リー・チェン・テルイ2021の中では、このパンデミックにおける分岐点、クリティカルジャンクチャーに着目して、日中韓の分析を行う中で、そもそも日本の文化政策の特徴として、芸術セクターの自立性と最小限の国家介入を優先する、リベラリスト的アプローチを指摘した上で、コロナ禍における一連の政策的な動きが日本の文化政策の分岐点の幕開け、つまりオープニング・オブ・ジャンクチャーとなったと強調しています。では、その分岐点とは何だったのか、ポストコロナも含めた国内での議論も参考にすると、主に3つのターニングポイントが抽出できるかと思います。まず分岐点の1つ目は、何といっても、文化庁史上初の個人を対象とした緊急支援金の給付です。これに先立って政府は、規模、速度ともにコロナ禍において異例の対応を実施。具体的には2020年から21年度にかけて計3回の補正予算の成立。それに応じて文化庁は2020年の1年間に18の芸術文化系緊急支援事業の実施を行いました。総じて2020年から2021年度にかけて経済産業省など他省庁との連携も含めた総額で約5000億円、3.1 ビリオンユーロが芸術文化関係に拠出されました。これは2023年度の文化庁予算が1070億円、665ミリオンユーロ程度であることに鑑みると、実にその約5倍弱に及ぶ予算規模であるということが言えます。次にこちらの表ですけれども、2020年から21年にかけての主な緊急支援の動きを時系列で見た表で、この青とグレーの部分が日本、
で、オレンジの部分がイギリスの動向と比較したものです。イギリスについては中央政府と、文化庁にあたる DCMS、そして、アーツカウンシルなどのパブリックセクターの動きのみを表していますが、日本については、左側ですね、パブリックセクターに加えて、真ん中、芸術系財団や企業系財団、そして、クラウドファンディングなども含むプライベートファンド、そして一番右側ですけれども、それらの必要性を訴え続けた、芸術家あるいは実務家たちによるアドボカシー団体の立ち上げの動きをまとめたものです。で、両国に通じて言えることは、文化庁の動き出しが、ほぼ同時期ですね、2021年の7月ということで、他のヨーロッパ諸国や、韓国などと比べると、やや初動が遅い。他方で、それに先立って、民間や地方自治体、イギリスでは、各地のアーツカウンシルが最初の緊急支援宣言前後ですでに動き出していたということが言えるかと思います。で、以降では日本の3つの公的な緊急支援金、経済産業省による J ロットライブ、そして文化庁による継続支援金、そしてArt for the Future に加えて、これらの動き出しや内容の改善に一定の影響を与えた芸術家、実務家のアドボカシー団体の活動について、以下もう少し詳細に取り上げたいと思います。こちらの表は先ほど紹介した日本の芸術領域における代表的な3つの政府系緊急支援金の概要です。まず左手、経済産業省メッツィの J ロットライブは、コロナ禍で最初、2020年5月に立ち上げられ、かつ、最大規模、ですね、一次補正の時点で878億円、546ミリオンユーロでしたが、他方で、5分以上の動画の作成と、海外向けの配信が義務付けられており、比較的大きな組織や団体向けのものでした。で、真ん中の文化庁 ACA の文化芸術活動の継続支援金は、フリーランスのアーティスト、個人を対象化した、初めての試みでした。しかし、それがゆえに申請窓口の混乱や交付の遅延などによる申請取り下げが多発したことなどが問題視されました。で、これらの課題や改善の声を踏まえて創出された文化庁の次なるパッケージが Art for the Future、一番右側のものです。で、ここではより申請要件を緩和化したり、自己負担金が不要、あるいは固定費を初めて対象化するなどの点で評価されたかと思います。で、このように文化庁の緊急支援金の継続と改善については、現場の声がかなり反映される形と、なったわけですが、この点がまさにコロナ禍で浮き彫りとなった2つ目の分岐点である芸術家の結束と、ロビー活動の活性化です。ここに示したのが芸術家、実務家によって立ち上げられた、主な3つのロビー団体で、左から We Need Culture、これはライブハウスや映画、演劇のコンソーシアムです。で、真ん中が緊急事態舞台芸術ネットワーク、そして右側、美術系のアート・フォー・オールです。で、これらは各省庁大臣、国会議員への陳情、文化庁担当者との意見交換、都知事選における公開質問票提出などを通じて、文化庁の継続支援金やアート・フォー・ザ・フューチャーの継続、あるいはその要件の改善に、一定の成果を収めました。で、分岐点の3番目は、芸術領域の労働環境に関する実態把握の進展です。これまで日本の文化政策の課題として、芸術文化の担い手である芸術家や、実務家の労働形態に関する実態調査の欠如が長年指摘されてきました。特に、美術系、あるいは文学、若い世代の実態把握の不足が課題視されてきたわけですけれども、しかし、パンデミックを契機として、2020年から2023年にかけて、芸術領域の労働契約に特化した大規模アンケート調査が主に計5回実施されました。で、特にこのような文化庁が幅広い対象への実態調査を実施したのは初めてのことと言われています。で、次にポストコロナにおいて残された課題に移りたいと思います。第一に統括団体、つまり会員制を必要とする、ジャンルごとの協会やユニオンなど、比較的大規模な団体が抱える課題です。日本における統括団体の活動は、すでに半世紀前からその萌芽が見られ、芸術領域の労働環境改善に向けた活動を開始してきました。日本俳優連合は1963年、芸団協は1965年に創設、1973年には芸能人の年金制度が導入され、
74年には現在も続く経団協の実態調査が開始されています。そして1983年には日本音楽ユニオンが設立されています。これらの統括団体やユニオンは1980年、ユネスコの芸術家の地位に関する勧告が設定された以前から日本における舞台芸術関係の関係者を中心とした労働環境の調査や政策提言を積極的に行い、1992年に ILO が実演家の雇用と労働条件に関する三者構成会議を開催した際には、日本音楽家ユニオンがオブザーバーとして参加しています。で、これら統括団体の役割が再認識されたのも、コロナ禍において見られた現象でした。具体的には、文化庁の継続支援事業実施の際に、申請可能なプロの芸術家としての証明ですね、エリジビリティクライテリアというものをどうするのかという問題に対して、事前確認認定団体制度というものが導入されました。つまり、フリーランスのアーティストはそれぞれのジャンルのこの統括団体に属してさえいれば、自動的に確認番号が付与され、それを文化庁に提出することで、プロのアーティストであるということが証明され、申請基準を満たすという制度です。ところが、個人活動が多い美術系の作家や若手のアーティスト、俳優は、そもそもこういった統括団体に属さない傾向があるということが、改めて明らかになったわけです。芸術社会学者の高橋香織は、日本では同業者団体や協会への加入が芸術活動をするための前提条件ではなく、経験を積んだ人が加入する付加的要素が強く、実際に加入には推薦人が必要であることなどから、若い人たちがこれらに属さない割合は増加していると指摘しています。また、美術系のフリーランスアーティストに対する申請手続きのシステム構築に携わった山本は、国が個人に補助金を出すというこれまでに取り込んだことのない急ごしらえのシステムの課題とともに、日本においては文化芸術に関して行政組織と個人をつなぐ実質的な中間支援機能が存在しないという事実を明白にしたと指摘しています。2点目の課題は、中間支援組織より、つまり会員制を必要としない、比較的小規模の、課題集約型コレクティブの問題点です。ポストコロナにおけるヨーロッパ各国の中間支援組織について分析を行ったデンとほか2023の論考によると、中間支援組織が継続性を欠く要因として、誰がその責任を持つのかが曖昧であることや、そもそもこの中間支援組織自体が不安定な労働形態にあることなどを挙げています。また、今回の我々のインタビュー、調査の中で、最も多く聞かれた意見の一つとして、コロナ禍で意味軸も再認識されたのが、アーティストの事務処理能力、あるいは納税や公金使用に対するリテラシーの低さがあります。このような問題意識が、アーティスト側、あるいはアーティストと比較的近い立場にある現場の方々から、ある種の強い危機意識を持って寄せられたということは注目すべき点かと思います。こちらが最後のスライドですけれども、総じて、冒頭で引用したように、日本型の文化政策、つまり、芸術セクターの自立性と、最小限の国家介入を優先するタイプの文化政策において、コロナ禍でより重要性が高まったのが、下からの文化政策、Policy from the below であるかと思います。そのためには、いわゆる中間支援機能の役割が拡充が期待されるわけですけれども、今回の我々の調査の中で、この中間支援機能が持つ2つの役割、すなわちメンバーシップのもと、社会保障や大規模調査などを扱う統括団体と、より小規模な課題集約型で、アーティストに対して日常的な実践スキル、相談窓口や研修などを行う中間支援組織の役割が浮き彫りとなりました。これらの2つの機能が互いに情報交換を行うと同時に、政府や自治体に対してロビー活動や密な情報交換を行っていくことが必要かと思われます。とりわけコロナによって期せずして新たに生じた回路、つまりアーティストと日常的に向き合う小規模の中間支援組織と文化庁ですね、との間の顔の見える関係性、ネットワークというものを今後どう維持していくかということが重要であるかと思われます。私からは以上です。ご清聴ありがとうございました。はい、では、私の方からはですね、聞き取り調査の分析を中心とした発表をさせていただきたいと思います。
コロナ以前よりフリーランスは日本でも増えてきておりまして、政府によると約462万人いると推計されています。フリーランスは従来の制度が想定していた自営業とは異なり、例えばギグワーカーは生産手段を持たず労働力しかないなど、仕事がない時の所得保障をどうするのか、ギグワーカーだけに限らず、フリーランス全体に対するセーフティーネットの検討は、喫緊の課題となっています。秋野はフリーランスとして活動する創造の担い手が多い文化芸術分野においても、文化政策における表現者、個人担い手への支援意識の高まりと改革への着手がコロナ禍を機に優先度が明らかに高くなったと述べています。例えば日本でも迅速な対応として、労災保険の対象拡大など制度改革が少しずつ進んでいます。しかしながら、文化芸術推進フォーラムも日本のコロナ禍支援を総括し、従来の補助金制度を応用するにとどめた点を挙げて、事業実施に対する経費補助だったため、事業そのものを行うことができない場合には機能しないなど、構造改革に向けて課題を指摘しています。また、先ほど小林先生からも引用ありましたが、リー・チャウ・テルイの論考では、文化実践者たちによる前例のない運動が、この国の文化政策の非干渉主義的伝統に根本から異議を唱え、政策の構造的変更と、国家による文化支援の拡大を要求していると指摘していますが、一方で、文化政策の実質的な発展や文化庁の権限拡大という新たな可能性は、危機が過ぎ去った直後には、消滅してしまうかもしれませんと懸念も示しています。そこで本発表では、担い手への支援意識の高まりの中、今後の文化支援の構造改革に向けて必要な課題への取り組みは何かをリサーチクエスチョンとして、2つのリサーチの目的を設定し、インタビュー調査を行いました。1つ目の目的は、コロナ禍に文化関係者が経験したことや行動の軌跡から学んだ教訓を明らかにすること。2つ目は、文化政策の構造的変化と文化芸術フリーランスの不安定性で顕在化しつつある問題の共通点をテーマ化することです。調査の際に参考にしたいくつかの先行研究や調査報告書では、中間支援組織の重要性、それから共助への仕組み作り、芸術労働の特殊性、表現への担い手に予算が十分に行き渡らないなどの課題が指摘されています。例えば、文化芸術推進フォーラムによると、支え合いの仕組みへの賛同は 92.1% でポジティブでありながらも、その仕組みについては芸術家の代表が運営に参加できること、芸術家自身による独立した運営は2割にも満たない結果が出ており、必ずしも共助の運営への関与は求めていない。つまり、中間支援組織や機能の重要性が背後に見えてきています。中根は主成分分析を通して芸術労働の特殊性として芸術至上主義と対等な関係性より一方的な要求を受容してしまうキャリアアップ思考が音楽家の持つ労働観の傾向であり、トラブルの多さの性の相関関係を見出すことができると分析しました。また、現行の補助金事業では表現の担い手に予算が十分に行き渡らないことが、舞台芸術制作者オープンネットワークオンパムの調査で明らかになり、イベント実施支援以外の基盤整備など、さらなる仕組み作りが必要と結論付けています。これらは文化芸術フリーランスの不安定さの一筋縄ではいかない複雑な問題を示していますが、コロナ禍で初めて経験したアーティストへの直接支援で顕在化した構造的問題との関係や共通項を改めて明らかにする必要があります。調査方法は11団体関係者にインタビューを実施しました。内訳は中間支援組織関係者5名、行政関係が2名、職能団体が1名、文化政策研究者1名、コンサルティング会社1名、財団1名です。反構造化インタビューにて文化芸術フリーランスの基本的なキャリア形成、労働環境からコロナ禍での支援に対する彼らの反応や評判、制度、今後の課題について聞きました。
そして回答を機能法的なアプローチでコード化し、リサーチの目的と先行研究を参照しながら22のサブテーマにまとめ、最終的には4つの統括的テーマに修練することができました。テーマ1は中間支援機能。テーマ2は政策への参加。テーマ3は政策提案と執行。テーマ4は文化芸術フリーランスのセルフマネジメントです。ボリュームとしては政策提案と、執行、フリーランス自身のマネジメントの言及が比較的多い結果となりました。次のスライドでそれぞれのテーマをもう少し細かく見ていきます。テーマ1は中間支援機能です。サブテーマとしては3つ挙げられますが、現状での中間支援組織の限界の指摘が多くなされました。その一方で、文化芸術各分野それぞれの労働の特徴の違いがある中、きめ細やかに困りごとを把握し、現状を調査した上で、その分野の将来を見据えて政策提言が可能である立場、つまり該当分野での統括が可能である点や、共助の仕組みも担い手に一番近い存在であるなどの期待が多く語られました。しかしながら、リソース不足による組織運営の不安定さの指摘もありました。コロナ禍のニーズに応えられる職能団体など、中間支援組織の役割や責任のアップデートが必要であることが分かりました。テーマ2は政策への参加です。ここではコロナ禍で能動的にロビングを行い、政策決定プロセスに参加して声を届けることで、補助金獲得などの支援を勝ち得たことで、声を届ける大切さが指摘されています。しかしながら、政策の現場での文化芸術フリーランスのプレゼンスの少なさ、特に支援を必要としている層の文化芸術フリーランスが参加していないことや、各個人に必要な支援の多様さゆえに統一した見解が取りづらいこと、そしてロビングのスキルや人材不足、文化芸術フリーランス自身の時間的、資金的なリソース不足による活動持続性については今後の検討が必要な点でしょう。テーマ3では、多様な政策上の課題が示されたと同時に、それらの課題には、文化芸術フリーランスの意識レベルや職業訓練から、実際の予算の執行、支援のデザイン、文化芸術基本法の表現の担い手に関する位置づけの見直しなど、複数のレイヤーにわたる複雑な構造を見出すことができました。しかし、レガシーとして、補助金によって日本の文化芸術関係者の全体像を把握できたこと、体系立てて整理したデータベースを行政が社会保険などの枠組みの整備につなげられる可能性や、実態アンケートなどデータを用いて政策決定に影響を与えることができた経験、その結果、政策決定関係者とのコミュニケーション回路ができたこと、目に見えない創造性にどういう支援をしていくのか、芸術を日本のどこに位置づけるのかなど、文化芸術の価値の議論や意識が高まったことなどが挙げられました。ファンディングのデザインについても様々なレベルでの指摘はありましたが、イベントをやり続けても土壌は育たない認識が共有されたなどの指摘もありました。とりわけ重要だと思われるのは執行の問題です。コロナ禍では直接個人を対象としたため、執行で混乱があったため、文化庁と文化芸術フリーランスの間に立つ執行団体としての中間支援組織団体の存在と機能の重要性が改めて浮き彫りになりました。テーマ4は、文化芸術フリーランスのセルフマネジメントです。複雑な課題の指摘の中でも多かったのは、文化芸術フリーランスの社会人としての基礎的なスキル不足、意識のなさです。自身が社会と信頼関係を構築していくこと、やっていることを言語化し、説明することや、数字に対するアレルギー、社会保障や税金への対応など、基本的なことへの意識やスキルを学ぶことで、文化芸術フリーランスも一社会人として支援の議論の場に立てるとの指摘もありました。また、逆に芸術至上主義に起因する労働への考えの違いから、セーフティーネットの議論が進まないこと、仕事のネットワークと社会ネットワークが重なっていることによる閉鎖性や、権利や正当な交渉のしにくさなど、ビジネス構造の問題も指摘されています。結論とサマリーとして最後に整理しますと、4つの統括テーマは最終的にはテーマ1の中間支援機能を傘としてつながっているとも言えます。
文化庁の年間予算が今後急激に増えることは見込まれませんが、予算自体の使途を現場の目線で一番効率がいいと思う方法を文化庁とコミュニケーションして変えていく。そして実際に執行の委託を受ける。また将来の各文化芸術分野の活性化を議論する。戦略を考えるなど、文化庁のパートナーとして専門職能団体が文化芸術フリーランスをつなぐ中間支援機能として改めて位置づけされることが考えられます。また今回文化芸術フリーランス側の意識やマネジメントの課題も明らかになりました。こちらも、文化芸術フリーランスに一番近い存在である専門職能団体や、可能性としては音大や美大などの専門教育機関も含めて、アドボカシーや社会的スキルの養成などを担いつつ、ビジネス習慣の正常化を目指すことが考えられます。いずれにせよ、中間支援機能について改めて役割の再定義と拡張するのであれば、今以上のリソースの充実の議論も求められるでしょう。以上が私からの報告になります。ありがとうございました。日本側のお二人どうもありがとうございました。少しだけ、一点だけ、やや、シグリッドさんをお迎えする前に、ちょっと解説というか、補足なんですけれども、データベースっていう言葉を二人とも使っていましたけれども、多分これ二つの意味があって、一つは、文化庁が実施して、かなり多くの数の、アーティスト、個人アーティストの生活の実態、それから仕事の実態ということの、これはデータベースというより、そういうデータを掴んだ、把握することができたっていう話が一つと、それから、個人への交付、助成金といいますか、個人へのサポートのお金を執行するにあたり、それぞれのアーティストの、例えば名前とか、どういう分野で何をしていて、どういう活動を行っているのかっていうことを、登録してもらう必要があったと。で、それによって集まった個人のかなりの数のアーティストの情報っていうのが、一種のデータベースになっていると。これをどう使うのか、あるいは使っていいのかっていうのは、やや別の話として残ってますけれども、大体そういう話、この二つが、お二人のお話の中でデータベースっていうことを、この用語を使ったときに話されていた内容だと思っています。佐野さん、小林さん何かそうではないっていうような話や追加があればどうぞ。なければよろしいですか？大丈夫はい、ですか？特に追加はありません。はい、先生の解釈で、はい、正しいです。いいですね。はい、わかりました。それでは、次に、ノルウェーの音楽アカデミー教授のシグリッド・ロイセン氏にコメンテーターとして、この2つの発表を聞いて、考えたこと、あるいはノルウェーのアーティスト支援ということについてなどをお話ししていただけたらと思います。それでは、シグリッドさんよろしくお願いします。Yes. So thank you so much for inviting me to this interesting research seminar because I really support the research that you're doing right now because it's very important for the development of the position for artists and cultural workers in different countries at the moment. So thank you to Professor Nobuko Kawashima and to Professor Hikung Lee for inviting me. And also many thanks to Professor Sana Kim, Kobayashi Rina, and Professor Sano Naoya for very interesting presentations. So I will start by commenting on some commonalities that I see across not only the UK and the Japanese context, but also in the case of Norway. So there are some commonalities that I find very interesting. And then I will talk a little bit about the Norwegian experiences during and after the COVID-19 pandemic when it comes to artist policy and how to develop
policy measures for cultural workers. So let me just start by saying that one of the reasons that I find this kind of comparison very interesting, very relevant, is that there are some commonalities that we find, and the most apparent one is that there is a precarity of artists and cultural workers in all our societies. This is a part of the labor market that is the artists or and the cultural workers have a weaker position in the labor market, and also as a consequence of that in relation to different policy measures. So this is something that we share across these very different contexts, I would say. And the second thing that we also share is that the last years have been very special in the sense that a global virus has been an external shock to all artists across the world. So it's interesting to discuss how such an external shock influence the situation and the policy of artists in different countries. So I think one of the things that the COVID-19 pandemic revealed in all our countries is that cultural workers have a weaker position in the labor market. And it is also a situation that has revealed that artists and cultural workers are less organized than the majority of the working population. And this we see in results from both your countries and also in the Norwegian context. It's different, but I will get back to that. But there is something in the sense that they're less organized, which also has something to do with policy development right now and in the future. Another thing that I think is common between our countries is that there is relatively little knowledge of the working situation of cultural workers in the public system or in the public policy system. And I think it's very interesting to listen to the presentations from both UK and Japan to find that there is this is an issue that you find in those countries, but we also realize that in the Norwegian context that the level of knowledge about how this kind of work is organized, what the situation is, it was weak also in our context. Another commonality is that the available schemes for this group is more problematic than for other kinds of workers, like the permanently employed and so on. So the pandemic revealed that situation for us, and also that when public measures were introduced in order to help people through the pandemic, it did not fit so well for freelancers as for other kind of workers. That is also something I think we share. And another thing that I find interesting across our countries is that one issue seems to be coming up, which is the need to discuss the value of arts and culture in our societies. Because it seems that the experience of different artists and cultural workers and organizations in all our countries is that there is a lack of common
common experience or agreements about why it matters to have arts and culture in our societies. So, from the Norwegian perspective, it seems like the pandemic was kind of a wake-up call also for the sectors itself, that this was the issue of cultural value, or the value of arts and culture, was not it could not be taken for granted, and it is something that the sector needs to work more on. So there are a lot of commonalities to start with. But of course, the Norwegian context is also, it has some characteristics that is different from the UK situation and the Japanese situation. The case of Norway, of course, exemplifies the Nordic cultural model. And this is a model where we have a large public sector. And in terms of cultural policy, we also have a very active public cultural policy. And it is built on some specific values and aims, which is the welfare framework, in which egalitarian goals and values are very important. So in the Norwegian context, we have had an active artist policy for a long time, which means that we have individual grants for artists. We have a scheme that the government runs. It's called Government Grants for Artists. And this scheme has been strengthened over the years. So even if we live in times where the cultural policy is challenged by economic crisis, or at least economic problems, this scheme has been strengthened the last years. So this is, I think, special for the Norwegian case, and of course, it's a privilege to talk from that position. Another thing that I think is important to mention here, because in both the UK example and in the Japanese, we have heard about the need for voices that can lobby on behalf of artists and cultural workers. And in the Norwegian model, or the welfare model that we have in the Nordic countries, the artist unions have a strong position. So artist unions are important in developing culture policy. They are important also in developing artist policy. And they have two different roles, I would say, in this context. On the one hand, they do lobbying, which will be the more informal way of influencing the artist policy, which means that they often have meetings, or they are present in the press or other places in order to give voice to the experience and the interests of artists and cultural workers. So that is the more informal role that artist unions play. On the other hand, they also have a formal role, which means that for example, the scheme that I just mentioned, the government grants for artists, they also have a formal role where they are part of the decision system for that scheme. So they have a formal role in the decision making in artist policy. And I think this has made also, it's not easy to say whether it is a reason for or a consequence of, but we have a relatively high level of membership in the artist unions in Norway.
one estimate said that it was 75% of Norwegian artists are organized in artist unions. And the artist unions also collaborate, and even more so. They started to do that during the pandemic, because before the pandemic, they worked more in heterogeneous ways. But during the pandemic, they found out that they needed to work together in order to have influence on the government's policy development. So the collaboration has become quite strong. And this leads me to one issue that has been raised from both the UK and the Japanese context, is the problem of silo mentality. Because from the UK example, we saw that there is a call for an ecological model of policymaking in this area. And also, as I interpreted it, this is also something that is relevant in the Japanese context. And of course, this is something we also struggle with in the Norwegian context. And my impression is that working towards policy across policy areas is very challenging. At least in the Norwegian context, it's really challenging. So I was wondering if you have any thoughts on how such collaborations or working across could actually take place. Yes, and I think in terms of this seminar, it's one thing that is important is this kind of research-based knowledge that can be used in order to inform different parts of policy making. And another thing that I wanted to raise perhaps as a question is because in both cases we have heard that the way artists and cultural workers are able to work on the situation for their group is challenged by either having not enough time and energy to do it because they're not well organized, or that they don't have enough competence in order to cope with the situation they are in, or to work as lobbyists. And in this context, it's really interesting to discuss the role of universities, to discuss the role of how we educate artists and cultural workers to actually be able to live in this complex landscape that they find themselves in. And management literacy has been raised as one area of competence that is needed. But I wanted to raise another one, and I wanted to ask how you think about that, because I think if we see this situation in light of professions theory, there is perhaps a need for a stronger idea of what unites different cultural workers and artists and what they contribute to in society. Because in professions theory, there is this idea that if a profession is able to convince the society and perhaps most importantly, the elites of a society, like policymakers, that they are important, that they really contribute to the society, then they will be given in return some kind of autonomy, perhaps some better better situation, working situation.
So the idea that I wanted to just raise and perhaps ask you to respond to is, shouldn't arts education and the university also train our students and becoming artists and culture workers in what the role of the arts and culture is in our society, the value, so that they are trained to speak about this, and that the voice is perhaps a bigger choir when it comes to convincing about why it is important for a society to have arts and culture. So I think my 10 minutes is long overdue, so I need to stop now. But this is really engaging research that you have been doing, and it's been a great pleasure to be invited to take part in this discussion. So thank you. どうもありがとうございました。なんというか、ノルウェーの、全く違う状況もありながら、共通した点もあるっていう、お話もあり、大変興味深く思いましたし、それから最後に3つの質問でよかったかなと思うんですけれど、イシューとして挙げていただいた課題も大変私たちのリサーチにとって大事な点だったと思います。ちょっとまとめますと、1点目が、どのようにそのアーティスト、いろいろなセクターの文化セクターが一緒にコラボレートして、実際に変化を起こしていくにはどうしたらいいのかっていう、ちょっと簡単には答えられないような大きい課題ですけれども、それが1点目。それから2つ目と3つ目は、高等教育機関にも関係することですけれども、どのように、アーティストの個人個人のアーティストが自らをマネジメントしていくための能力を教育機関でどのように伝えていったらよいのかという点と、それからもしかしたらもっと大事なこととして、単なる会計処理ができますとか、契約書が書けますとか、そういう問題ではなくて、アートの価値、文化の価値というものを社会に対して、アーティスト自身がどのように伝えていくべきなのか、そのために大学や、高等教育機関などはどういうことをすべきかという、そういうお話だったと思います。実際、シグリッドさん、そういう教育活動も、マネジメントビジネススクールの先生としてやってらっしゃるので、その辺の知見はお持ちだとは思うんですが、せっかくですので、報告者の3人の方、どこからでも良いと思いますので、自分が答えたいところというのを拾ってお答えいただければと思います。いかがでしょうか。Yeah, I can go have a first go. So I want to start by addressing the second question about the role of higher education. And Professor Roysing, thank you so much. I really found your comments very interesting. So it gave me a lot of food for thought. And yeah, it was interesting to hear that universities have another role to play, as in educating future artists about their own value that they bring to society. So then when they leave the university, they feel more empowered in a way to speak about their value, to lobby for better rights, therefore. So yeah, and actually when I was listening to presentations from my Japanese colleagues, I was also thinking, what can we learn from the Japanese context? And when particularly I was the idea of self-management popped out, stood out to me. And I was thinking that the way that self-management could be applied in the UK is in artists need to do a better job highlighting their significance for the society and for the wider population. So yeah, that was my thoughts.
And just thinking that universities also have a role to play in this area was very interesting. And I would like to also comment on your first question about the converging different policy areas, and how can we actually do it? And it is, in fact, very a good question and very important one, which I still am thinking about this question. I would say that perhaps the role of cultural policy would need to be a sort of a mediating role. So the one that brings all other policy domains and representatives from labor policy and social policy, for example, and convene the discussion in a way. So I would say that the role of cultural policy would be convening and lobbying again to inform other policy domains about specific challenges that artists are facing, and maybe communicating the value again that they are bringing to the society. So these are just some of それでは、日本のお二人いかがですか？佐野さん、小林さん。はい、まず、シグリッド先生、さまざまな有意義なコメントをいただきましてありがとうございます。非常に刺激的です。一つ、大学に関して、私から言いたいのは、実際インタビューでですね、その件についても、私自身は大学には役割があるというふうに思っていたので、聞いてみたんですけれども、確かにそういった役割はあるものの、どちらかというと、中間支援機能の方を充実させた方がというような声も結構ありました。ただ、私が非常に参考したい意見としては、そのキャリアパスで、現状、美大や音大のキャリアパスというのは、演奏家としてのキャリアパスキャリアモデルですね。そういった割と昔ながらの伝統的なキャリアモデルっていうのが、まだまだ主流であると。で、それ以外のロールモデルがないということ、つまり文化振興そのものだけじゃなくって、もう少し他の分野、福祉だとか、地域創生だとか、産業、観光、教育などとの、コラボレーションもあるわけですが、そういった活躍の場というものを、これから、今でもそういった事業はたくさんやられていると思うんですが、そういった場を作ってですね、その場所で使えるようなスキルを獲得する、そういったことも大学では、やれるような場所ではないかなというふうには思います。で、そういった事業においてもですね、文化政策として支援はしてきたとは思うんですけれども、アーティストのキャリア開発といったところまでも念頭に置いた展開だったりは必要かなというふうには思います。あとですね、もう一つフリーランス全体の、データになるんですけれども、フリーランスとして活動する人のやっぱり 96.5% は過去に会社に所属して働いていた経験があるっていうのがフリーランス白書2018年に書かれているんですけれども、つまり一般的にはフリーランスっていうのは、キャリア構築前期には、エンプロイドされた労働者としての保護があって、安定した環境でキャリアを構築できたわけなんですけれども、フリーランスと呼ばれる人たちの中には、プロフェッショナルとして独立するには十分なスキルや経験とか覚悟の備えが整わないまま雇用システムから抜け落ちてしまった人たちという課題も抱えているというふうに指摘はされているんですね。ですので、特に20代、30代、アーリーキャリアの人たちに対する、そういった生活基盤だったり、価値を語れるような言葉を持つ、そういったことっていうのは非常に大切ではないかなというふうには感じております。
はい、ロイセン先生、非常に、興味深い、質問ありがとうございます。ですね、まずその大学の役割ということについてですけれども、やはり佐野さんやサナさんがおっしゃったように、大学での役割というのは、今非常に、重要視されているところですが、まだまだ美大芸大でも、そういった卒業後の、キャリアアップであるとか、実務能力のに関する、授業というのはなかなか、人材不足であったり、ということもあって、できていないのが現状かなと思います。で、ここで重要なのは、やはり私の、プレゼンテーションでも最後の、スライドで申し上げましたように、やはり今回コロナで非常に重要性が注目された小規模な課題集約型のコレクティブですね。それぞれのジャンルにおいて存在しているわけですけれども、そういったすでにそういった研修であるとか、個人のアーティストに対するメンタルケアや、そういった契約に対する、交渉スキルみたいなもの、あるいは、相談窓口といった形で、持っている、すでにノウハウのある小規模コレクティブと、そういった大学との、コラボレーション、あるいはネットワークというものが必要かなというふうに思っています。で、ロイセン先生のお話や、UK 側のお話にもありましたように、これからやはりボトムアップといいますか、芸術家や実務家自身の、そういった、事務処理能力だったり、社会制度、あるいは、税務処理みたいなことに関する、ノウハウ、知識というものを、向上させていかないといけないという危機意識があるという、共通の課題が見つかったわけですけれども、他方で、一つ、注意しておくべき点というのが、やはり過度なエビデンス主義、エビデンス主義なアカウンタビリティというか、説明責任みたいなところに、過度に飲み込まれないというか、そもそもアーティストというのは、そういった会社であったり組織に、属して一つの、業務を、続けるということが、ある種ちょっと苦手だという人も、多いということが、インタビューの中でも、聞かれた声でもありますし、そういった、よく目に見えるエビデンスの世界の外で、実直に今表現と向き合っている、ノンバーバルな表現に向き合っているような、作家、アーティストたちに対して、過度に、そういった、数字、パーセンテージ、あるいは分かりやすい、言語能力みたいなことを、過度に、強要してしまうというのは、一つやはり、芸術側あるいはアーティスト側からも、一つのなんていうか、拒否反応じゃないですけれども、懸念として、聞かれた課題であるということも一つ、追加しておきたいと思います。で、あとですね、日本特有の課題としてもう一つ、先ほど佐野さんが、若者のキャリアの問題を挙げていらっしゃいましたけれども、やはり、日本特有の課題としましては、やっぱり中間支援機能を担う専門職が、安定した職業として、まだまだ成立していないということがあるかと思います。特に指定管理者制度という、一種の民営化ですけれども、そちらにのっとる形で、近年はですね、もう、劇場や文化ホール、あるいは芸術団体、芸術財団の職員というのは、基本的には3年、5年の有期付き契約があって、更新がなしということで、常に1年先の、ジョブハンティング、就職活動しながら目の前の業務に、従事しないといけない。非常にもう精神的にも不安定な、状況にあるということで、そういったこともあるので、やはり、美術大学、芸術大学の卒業生が、芸術領域以外の、職に、就職しているという割合が非常に高いというデータも、近年出ています。そういった意味で、やはり雇用枠が少なくて競争率が高く、かつ安定した魅力的な職種、として確立していないこういった中間支援組織の、実態というものを、改善していく、あるいはそれは行政からの何か業務委託であったり、リサーチやデータベースの制作にといったような、非常に専門的なスキルが必要な領域に関しては、より行政との強いつながりネットワークというのが必要で、そこから雇用を生み出していくようなことも重要なのではないかなというふうに考えています。以上です。
Thank you. Would you like to go ahead for making comments? Yes. Hi, I'm Hai Kyung-lee. I'm leading the UK team on this project. So thank you so much for very interesting presentations and also helpful comments, very inspiring. So what strikes me most is this value issue. The both Sana and Naoya and Rune as well, pointed out that there are value issues. Unless we tackle it, it's very difficult to make really meaningful structural changes to cultural policy, let's say by, for example, by expanding state support for individual artists or practitioners, cultural practitioners. This made me wonder about the value of cultural value debate in the UK in the past 20 years. There have been so many writings, academic and policy-driven, so many researchers and policymakers at the top and at the bottom were involved in discussing cultural value during the past 20 years in the UK. And then what? I wonder what's wrong. Why still in the UK society there is a lack of public lack of understanding of value of arts and culture, and a lack of firm consensus, social consensus on cultural value, and the lack of social contract, if you say, between artists and cultural practitioners and the broader society. So I suddenly sort of realizing that maybe the cultural value debate and discussion in the past 2 decades was somewhat self-serving, and it was done within the cultural sector, and the value debate engaged with policymakers mainly, not really engaging the general public. So my question is to me as well, and for the audience members, and how can we reshape or revitalize the discussion and debate around cultural value? And I feel that this is really important given the fact that we are facing those emerging challenges from AI, creative AI that can emulate the artistic skills and artistic imagination, and that can even replace cultural and creative labor. So this is right time to have another look at the existing cultural value discussion, and then see how we can do it in a better way. That's my comment and reflection. Okay, thank you. Would any of we don't have much time, but if there is somebody who wants to respond to Hagen's comments, go ahead. Otherwise, Sigrid, do you have any thoughts on that? Yeah, this is an important and difficult issue that we have been, at least I know the work in the UK about cultural value, and it's striking that it has not led to broader or more common idea of the value of arts and culture in society. So I think this is difficult, and it's a dilemma. Should this be, because I don't know how, I know only the cultural value work that has been done in academia, but I'm thinking of how it has been involving the field of the field itself, like the arts field, but also other parts of society. How has different parts of society been involved in that kind of work? And of course, as Viking also is raising this question of AI, and I think that we have for a long time also been challenged in this field by platform economy, because that's a way of developing the economy for artists and cultural
workers that has meant that artistic content, cultural content has become less important than before, because it's not the way these platforms earn their income. So there are a lot of difficult matters that you raise, and I don't have the answers. I'm just ready to think further with you on this. Yeah, thank you. Okay, Haeyoung, it's fine. Okay, well, I think in the case of Japan, actually we need to discuss social and economic values of culture as well as cultural value per se. As Naoya mentioned a little, we are still, I mean, artists tend to be sort of inward looking, and they are interested in what they are doing, which is artistic activities, but it's important that they communicate well to the rest of the society what they are doing, what contributions they make. And the contributions can be social or economic as well as cultural. So I think there's a lot of things to be done by the artists themselves and art organizations and intermediary organizations as well. So that's an issue for cultural policy in Japan for the future. Okay. それではすみません。また日本語で最後のご挨拶とさせていただきます。本日は大変皆さんお忙しい時間のところをセミナーにご参加いただきましてありがとうございました。For those of you listening in English, I will come back to you in a minute, just stay there. 私、この調査をこのテーマで調査を始めた当初は、この文化セクターの労働の問題が文化政策だけではなくて、もっと厚生労働省的な、年金だとか労働の問題で、およそ文化政策の外にある非常に大きな領域で、ここで何ができるのかなというふうに疑問に思っていたんですけれども、今回、今日のセミナーを通じて、日本ではそもそも文化、中間支援組織というものが未発達であることが一つの大きな問題であり、そこを通じて文化実践者たちとポリシーメーカーとの間でのコミュニケーション回路というのを活性化していくことが必要だという大きい示唆を得たように思います。また、北欧の例も参考にしながら、今後の文化政策形成のあり方について研究を進めていきたいというふうに思いました。ありがとうございました。Well, I'm sorry, it's time for us to close now, and I'd like to thank the speakers and the commentator for their interesting discussion and insightful suggestions and comments. I'm also grateful to the people who participated today. And when we began researching how cultural policy might tackle the issue of cultural labor, what we had for Japan was a newly established model contract, because the lack of it was considered to be a major issue for individual artists and freelancers in the cultural sector. But I had a feeling that the major issue of social and economic conditions of artists were kind of reduced to the issue of contract. And that's a small thing. And I was wondering what we can do about ameliorating, improving the conditions of cultural workers in the near future in the Japanese context. But as we have heard today, there might be something we can do within the domain of cultural policy, which is to enhance the roles of the intermediaries and help facilitate the communication between artists, art organizations, and policymakers and the government. So that's something that can be done within the domain of cultural policy. And I'm hopeful that maybe in the near future we can do that. And that will be one of the policy proposals that we can make as researchers in cultural policy. So I think we learned a lot from the UK and Norway or Scandinavia in a broader context today. And we should continue working on this.
And thank you very much. And we will keep you posted as the research project continues. Thank you very much. Goodbye.